296. Yesu hta yu yu bai rawt u, bai rawt wa yang hkrap na n hkrum, apyaw sha shi yu nga ai rai, nat hkumlau shi dang kau nu ai. Yesu hta yu shi yu yu yang, gade pyaw na ngai tsun n tang, si ai pru atung hte hkawng gaw, ma mat wa sai mahkawn mu law. Yesu hta yu pyaw htum lapang, bai rawt ai mung a san a wa, Yesu shingkang lu ai shan rai, hkungga ni yawng shi mat e hkoi. Yesu hta yu ye hpa sha ra, chyeju sha tai na ngai hpyi nga, bai rawt nhtoi kaba du hkra, nye a hkum tsawm raw let na. Chyeju hpung shingkang hte hpring nna, anhte shinggyim masha ni hpe hpan hpajang nawn da nga ai, hpan Madu Yehowa Karai Kasang e, na a mying ningsang a htum galu kaba nga lu ga law. Dai ni Hkristu a shaning 2025 ning, May shata 21 ya ngu ai nhtoi hta e, ya ni rai na, anhte kanu kawoi dwi, kanang lu, kanang mangai, asak 75 ning gaw, Madu Yesu Hkristu hta yup pyaw wundoi mat wa ai, shi a asak sumri sumtsan, asak wenyi, Karai Kasang a lahpyen shingma de rai na sai hpe anhte hkrak sha kamsham ga ai re. Dai majaw shi a ngam tawn da nga ai shi a hkum tsawp moi mang hpe, ya ndai ahkying aten hta ndai san tawn da nga ai lupding lupra hta e anhte hkungga lara rai na, shi a hkum tsawp moi mang hpe anhte makoi mayang ai magam amu hpe galaw nga ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, shi a asak wenyi Karai Kasang hte seng nga ai re majaw, Karai Kasang kaw rai na sai hpe anhte kamsham nga ga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang Wa e, ya ni na, ngam tawn da nga ai shi a dinghku dum nta masha ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na shalan shapran wa la lu ai chyeju n-gun atsam mung Karai Kasang shaman ya mi. Ya anhte ndai de sa du shang lawm, nam koi mayang ai nawku daw jau hpawng kaw e sa lawm nga anhte langai hkrai a ntsa hta rai timung, ngwi pyaw hkam kaja ai hte atsawm rai na, bai ningsang wa lu ai chyeju mung shaman ya mi ga, du hpyi nga ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, anhte ning rai na, anhte kanu kawoi dwi, asak 75 ning hpe makoi mayang ai lam mahkra, dai hkye la hkrang la Madu Yesu a mying ningsang hta akyu ara hpyi da ga, asak Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte, asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nga nna, ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai. Dai lam hpe hkum mau mi, kaning rai nme law, lup ni hta rawng nga ai ni nlang hte gaw, shi a nsen na nna pru wa ai ahkying du na ra ai. Kaja ai lam hkan galaw ai ni gaw, asak hkrung ai a bai hkrung rawt ai de, n shawp ai hkan galaw ai ni gaw, tara dawdan hkrum ai a bai hkrung rawt ai de, du na mara ai. Hkum hkrit et, ngai gaw ningshawng wa mung, jahtum wa mung rai nga ai hte, ahkrung nga ai wa mung ngai rai nga nngai. Ngai si ni ai rai timung, yu mu u, htani htana prat dingsa e ngai ahkrung nga nngai. Si hkrung si dan, mungdan a sumsaw hte matsan ga na sumsaw ngai lang nngai. Dai hta kaga, hpunau ni e, myit mada shara, myit mada lam, myit mada ai lam n lu ai masha ni zawn, nanhte yawn hkyen ai, yawn hkyen n hkrum myit ga, yup pyaw nga ai ni a lam nanhte n chye ai nga na, anhte n ra ga ai. Kaning rai nme law, Yesu gaw si mat nna bai rawt wa ai hpe anhte kamsham Anhte a tsawra ai kanu gaw ai rai nga ai, Dau Je Jan, kanang lu, asak 75 ning a asak wenyi gaw, ndai hpyen mat de ai dinghta ga na nta ngu ai hkum tsawp hpe tawn kau da nna, htani htana dingbyin anga nga ai sumsing mungdan de wun doi mat wa na matu, garu magam hkung shingkang rawng ai Wa Karai Kasang a shaga la ai hpe hkam la sai rai. Dai rai nna, wenyi gaw wenyi jaw ya ai Karai Kasang hpang de rai wa nna, ngam nga ai hkum tsawp hpe ga yun rai nga ai hte maren, ga de hkungga lara makoi mayang dat saga ai law. Nang hte ani ya, Anhte hpe lam woi makawp maga ai, yawn hkyen hkrum ai ni hpe shalan shabran ai, chye la hkrang la Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai shawang myit, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi mada mara ai, shalan shabran ai, ngwipyaw ai, chyeju nlang hte gaw, Karai Kasang shaga la sai, dai kanu kana jan kanu gaw ai rai nga ai. Dau Je Jan Panang Lu a asak wenyi Karai Kasang a mahten shingma, Karai Kasang jang da ai sumsing du nta kaw rai sai. Ngam nga ai hkum tsawp hpe makoi mayang ai hta sa du shang lawm nga ai, shi a kasha ni, kashu ni, jinghku jingyu ni, anhte mahkra a ntsa hta rai timung, matut nna ndai lup ding lup ra hpe gawn lajang nga ai, magam bungli galaw woi awn nga ai ni yawng a ntsa hta, matut nna anhte dum nta de bai wa hkrun lam mahkra a ntsa, Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw chyeju nlang hte, ya kaw na tutnawng dingbyin anga nga shangun ya mu ga law. Amen. Nampan bang a, nampan. Nampan. Ga nbang ra nampan. Ga nbang ra sai wa, nampan bang hpan sai wa. Pan chin ram kang, tem kang, kawng hau tawn ka da ya.